Bienvenidos mis estimados adictos al Gear, los saluda Chuy de Lira nuevamente. En este episodio voy a hacer algo que nadie ha hecho antes, que nadie se ha atrevido. Voy a activar 7 pedales de fuzz al mismo tiempo. Y bueno, de pasada vamos a ir probando cada uno para ver las diferencias entre ellos, por si están pensando comprarse un fuzz. Hay varias opciones aquí de las que pueden elegir. Si algo malo pasa en este experimento, quiero darle las gracias a mi esposa por todo el apoyo, a Happy Core Media por hacer posible este canal, al estudio Acoran Pro y a Israel Noise por todo el apoyo que nos ha dado. Vamos por la ciencia.
Bueno amigos, en realidad lo que les acabo de mostrar es lo que yo pensé que iba a pasar. Lo que en realidad pasó fue... Las frecuencias entre estos pedales se cancelaron y obviamente hay pedales que son vintage como el Big Muff ruso. La mayoría de estos pedales vintage no son true bypass, es decir, necesitamos alimentar un buffer para volver a llenar la señal, para llevarla otra vez al voltaje original. Y lo que pasó fue que conforme fue pasando por los circuitos de estos pedales, muchas frecuencias se fueron cancelando entre ellas. Y al final, el último paso de la cadena, que es el Big Muff Op Amp, fue el que determinó básicamente el sonido de la cadena. Entonces, el resultado de prender 7, 8, 9, 10 o 15 fuses lo va a determinar el nivel de voltaje que siga en la cadena de efectos, así como el pedal que esté al final de la cadena. Entonces, ya lo saben. Espero que les haya gustado este video. Por favor, suscríbanse, activen las notificaciones y nos vemos la próxima semana en el siguiente episodio de Delirias Geek. ¡Cámara! Hasta escupí. Me escupí.